Ҫак тӗлӗнмелле ҫынсем кӗленче катӑкне ҫӑтма, кислота ӗҫме тата вӗтетнӗ кӗленче ҫинче выртма пултараҫҫӗ. Урапа пуҫа ҫавӑрса илесси те ним те мар вӗсемшӗн. Паян йогсем пирки илтмен ҫын та ҫук пулӗ. Вӗсем ахаль ҫынсемех, ӳт-пӳпе ҫеҫ мар, чун-чӗрепе те сывлӑхлӑ пулмаллине пӗлекенсем. Хастар йогсем Николаев паркӗнче тӳлевсӗр уроксем йӗркелерӗҫ. Йога кӗлеткепе чуна шайлаштарать, кӑмӑла ҫӗклет. Вӑл хӗвел тухӑҫ ҫӗршывӗсен культурипе тачӑ ҫыхӑннӑ. Уйрӑмах Японире анлӑ сарӑлнӑ. Тен, ҫавӑнпа вӗсен ӗмӗрӗ пирӗннинчен вӑрӑмрах. Йога пирки эпир илтмен мар. Халӗ вӑл Раҫҫейре те анлӑн сарӑлма пуҫларӗ. Йога этеме хӑйне лайӑхрах ӑнланма пулӑшать теҫҫӗ. Йога ҫынна ҫамрӑклӑх, сывлӑх, ҫирӗп ӑс-тӑнпа чун канӑҫлӑхне парнелет. Куллен-кун йывӑр мар хӑнӑхтарусем туни этеме усӑ парать. Халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарас тӗллевпе тӗп хулари йогсем уҫӑ уроксем йӗркелеме шутланӑ. Специалистсен шучӗпе йога хӑнӑхтарӑвӗсене кашни ҫын тума пултарать. Енчен те сывлӑх хавшакрах пулсан тренера асӑрхаттармалла ҫеҫ. Вӑл сире валли ятарлӑ хусканусем кӑтартӗ. Йогӑпа паллашма тата унӑн хӑнӑхтарӑвӗсене тутанса пӑхас текенсене кашни шӑматкун 13 сехетрен пуҫласа 14 сехетчен Шупашкарти парксенче кӗтеҫҫӗ.